Сперва YouTube. Так, сәләм, сәләм, йәмәғәт. А, вот. Сейчас я его сделаю.